ГӀалгӀай къаман культура дегӀайоалаеш къахьегаш хьабоагӀа йоазонхой, суртанчаш, иллиалархой, кхыбола исбахьален болхлой. Иштта кхоллама гӀала йотташ хьайоагӀачарех я «Са аргӀанара» программа турпалхо Ахцийнаькъан Джабраила Роза. Ший говзал денна лакхъеш, наьха самукъа доахаш, эздий иллеш доахаш хьайоагӀа из дуккхача шерашка денз. Мух ба хьекхаш гӀийла-гӀийла, лода делха шийла-шийла, сона-м гацаш мух елое, хьо цхьа мара гуш вац сона, сона-м гацаш мух елое, хьо цхьа мара гуш вац сона. Беда къукъаш сигале эткъош, лоба сига шаба бетташ, сона-м хоалац даьнна дуа, хьога хьежаш со духьала хьога, сона-м хоалац даьнна дуа, хьога хьежаш со духьала хьога. Лаьтта аки зулам дац аз, ламаш харце зулам дац аз, укх дунен чу хьога мара хьоме везар адам дац аз, укх дунен чу хьога мара хьоме везар адам дац аз. Хьалхара хьехархо мала хиннав хьа? Хьехархо аьлча, иштта школе денз са дӀадоладелар из, цхьацца мероприятеш хулаш, музыкальни хьехархой ма хуларий тха. Цар цхьацца новкъостал деш, иштта дӀайолаелар со, кӀезига со старших классах аьлча, Александр Черниченко вар тха баянист школе. Цо кӀезига хьехар деш, са йиша из йоккхайо, кӀезига хьехар деш, иштта кӀезига харца дош аьннача, нийсагӀа мишта дӀаала деза вайнаьха дешаш, гӀалгӀай дешаш, иштта дӀайолаелар-кх со. Йиша лакха илли ала ховш волча сага ашар лерг хила деза аьле оал. Хьона хьайна маца хайра цу тайпара говзал хьайций, хьайна из могаддолаш йий илли ала, сцена тӀа яла? Тхьовра со зӀамига йолча хана тха цӀагӀа иллеш доахаш хиннад, халхараш деш хиннад. Сона из хоза хетар чӀоагӀа. ТӀаккха со школе яхачул тӀехьагӀа, иштта цхьацца предметаш ма хуларий цигача, пени хулар, кхыяраш хулар, цигача иштта уж говзалаш бийрий, хьагучайийлаш, иштта хьагучаяьккхар тха хьехархоша из говзал. Роза, тӀаккха музыкальни дешар дийшай йий хьо? Музыкальни дешар нийсдаланзар, хӀана аьлча тхо Малгобеке, Новый город оалар цох, со зӀамига йолча хана, дахар уже со сакхетаргьяьнначул тӀехьагӀа цига ӀокӀалдаьнна. Музыкальни школа Старый городе яр. Цигача тхо дӀай-хьай кхувла, са зӀамагӀа воша вар чӀоагӀа цу чам болаш, цу музыкаца заниматься де. ТӀаккха тха нана тхо цига дӀалургдолаш хиннаяр, со дӀай-хьай кхувла саг воацаш, гаьна йолаш, иштта дутар тхо цо. Цу хана Малгобеке яцар музыкальни школа, иштта йисар со. Яц музыкальни образовани. Вайна ма харра, хьалхара гӀа баккха кхоллама наькъа тӀа хӀаьта атта бац. Цу кхоллама наькъа тӀа хьо йоаллаш хьано гӀо дир хьона? Хьо оагӀув хьаллоацаш саг варий цу юкъа? ЗӀамига йолча хана денз иштта дӀадоладаьд аз из гӀулакх. ТӀаккха 8 класс яьккхачул тӀехьагӀа со музыкальни училище деша эттар, хӀана аьлча со йоккха йиша хиннача цига деша шу даьннадар. ТӀаккха тха нанас цхьана хургда шо аьнна, иштта яхийтар со. Деша со дӀаэттар, дӀачакхъялар. ТӀаккха тха занятеш цхьана хургйоацалга хайначул тӀехьагӀа, цу хана Грозне йоаллар из музыкальни училище. Тха нана со зӀамига хетта, лоархӀанзар со цигача лелийта. Цудухьа со цо цигача юха дӀаяхийтанзар, со школе дӀачухар, ийслагӀа, итталагӀа класс яьккха, школе юха дӀачухар со. Иштта дисар са из дешар кхы ца дешаш. Но цун лоӀам бар из. Нанас аьннача тӀа вала йиш мичай цу доча, цо яхар аз хьадир. ТӀаккха 10 класс яьккхачул тӀехьагӀа йоккха йиша хьацӀаеча, цунна яцар начальное музыкальное образование. ТӀаккха цо хьадувцар сога цай ший дешар мишта да, ну, цун оамал чӀоагӀа я сачул, сона ховр из дӀачакхъяргйолга. Цудухьа цо иштта хьахьехаш, хьадувцаш цхьацца хӀамаш, кхийттар со сайна цига деша хала хургдолга, музыкальный, хотя бы юххьанцара, юхь мукъагӀа хинналаре кӀезига атта хургдар. ХӀа, цудухьа со 10 класс яьккхачул тӀехьагӀа яханзар цига деша. Тха наьна чӀоагӀа безам бар со кооперативни техникуме яхийта. Цудухьа аз кооперативни техникуме дийшар, аз дешар чакхдаьккхар. Но со цига деша мел ягӀа, цу мероприятешка массанахьа дӀа-хьа ухаш хиннад тхо. Дом ветеранов, детский дом дар цигача бераш долаш Грозне. Цига училищешка, театре, цига мел йола мероприятешка массанахьа со деша ваьгӀача юкъа чакхъяьннай со. Роза, хӀанз Ӏа Ӏайха ма аьлари, зӀамига йолча хана денз цхьа сцена тӀа болх баьб аз, дакъа лаьцад аз тайп-тайпара цӀейш кийчдеш, иштта вешта. ТӀаккха профессиональни сцена тӀа фу хана денз цхьа я алаш йолчарех я хьо? Со хоре балха хьайийхар, укхаза Царёва яхаш яр Дом культуры директор йолаш. Дукха ха я из, бакъдар аьлча. ТӀаккха цу хана отказ дир аз, цхьа лоархӀанзар со я. ТӀаккха тӀехьарча хана арахьа яха-яха цӀаеначул тӀехьагӀа иштта болх, моттиг фу дича бакъахьа да хьо аьнна, сай хинна болх са уже укхаза цӀаеча кхы бацар. Цудухьа со укхаза балха хьаера се хьайийхача хоре. ТӀаккха кӀезига укхаза болх баь хоре. Кинотеатре бухгалтера балха араялар со, параллельно ухача яр из а цу хана хьайийла. ТӀаккха ши-кхо шу даьлча, тхо тхоай дезалца юха Тюменской области юха даха дӀадахар. Иштта дисар са из гӀулакх. Цигача яр музыкальни группа, соцара болхлой бар уж, кхалнах. Царца, «Зоренька» яхаш группа яр цар вокальни. Цигача царца из гӀулакх леладир аз. ТӀаккха юха хьацӀаеначул тӀехьагӀа балха мичахьа оттаргья аьнна, Ильича сога иштта, тха цига балха хьаяьялар хьо аьнна аьлча, филармоне балха дӀаэттар со. Из дар 2005-гӀа шу гурахьа. Официально уже филармоне балха араялар со. Или алархо йолаш яьннай? Или алархо йолаш ялар со, хӀа. Шун говзал мичахьара йоагӀа аьнна хет хьона? Шун цӀен кхы саг хиннавий цу тайпара? Или ала, из говзал йолаш а, езаш а? Из говзал сога хаьттача, тха наьнагара йоагӀа тха или алар. Тха нанас чӀоагӀа хоза назамаш йоахар, укхаза чӀоагӀа хоза яр тха наьна. А тха да дечиг пондар оалий цох, из зӀамига волаш, из локхаш хиннав тха да. ТӀаккха цунгара а доагӀаш санна хет сона кӀезига. Тхо зӀамига долча хана пандар бар тха цӀагӀа. Казань яхаш хулар-кх уж пандараш хьалха. Цул тӀехьа-м, тӀехьарча хана аккордеон ийцар тхона. Аз хоза хеташ, из пандар лочкъабе дӀа а бихье, кӀезига Ӏомабе гӀерташ яхаш хулар со. ТӀаккха кӀезиг-кӀезига, ну, хӀанз иштта лакхо ала йиш яц, хӀаьта кӀезига айса доаккхаш да илли тӀехьа кӀезига локхар аз пандар. Иштта айса дӀаӀомабар аз пандар. ТӀаккха дезал дукха хиннабий шун, даьй, наьнай, масса ба шо? Тхо 13 дезалхо ва, тха даь-наьна. Ше ма вар или ала ховш а, могаш а шоай хана, дӀа арме бахараш, школе деша волча хана, ше ма вар из говзал лелаеш хиннаб, бакъдар аьлча. Роза, хьа илли тематика чӀоагӀа яьржа я, царна юкъе вай багахбувцам иллеш да. Хьона хьайна хьамсарагӀа малагӀа иллеш хет? Сона сайна багахбувцам иллеш хоза хет, хоза тӀехьа яздаьраш да, хӀаьта со хьалкхийнай цу иллешца. Цудухьа из вай къамах доландаь, вай хьалха денз вай даьш-ноанош уж даьха доландаь, цудухьа уж дукха хоза хет сона. Уж вай кегийчарна хайча дика хет сона. Лекхам дерригаш лекха деза уж, но шийдар ха деза юххьанца. Уж багахбувцам бадаша. ХӀаа. Дукха цар чулоацам безам я аз доахачарех. ТӀаккха хӀанз, Роза, тхона цхьа илли ала аьттув барий хьа? Хургба. Лоацца. Деррига дуне орцах дала, са дехача къонача дега, сай сел дукхах везаш волча, сай везачох ял йоах сога. Сай сел дукхах везаш волча, сай везачох ял йоах сога. Хьалха дӀаяхача замах ГӀалгӀай мехка даьржа лелаш хиннад хор оалача тоабаца юкъара дӀаоалаш дола иллеш. Уж наьха барт чӀоагӀбеш, сийрда вахар, адамашта юкъера цхьоагӀо хесташ хиннад. Тахан а йолаш я вай мехка масех хор. Атта цӀай дӀадодац вай мехка из тоаба юкъе йоацаш. Роза, хӀанз Ӏа айха ма аьларий, хори эхьи болх беш аьнна. Маца вӀашагӀъелла, фу тоаба я из, укх дика болх беш да шо е филармоне цӀерагӀа я шун из хор? Хор вӀашагӀъелла я 40-гӀча шерашка. Цу хана денз хьайоагӀаш я из. Дезалгара дезалга йоалаш, иштта хувцалуш, хьайоагӀаш я из. Цига дай, ноаной, мехкарий, нэсарий, хӀанз ба тха иштта цхьацца семьяш я тха хори. БӀарчча дезалаш дакъа лоацаш, хӀаа, кегий бераш да даже цар, тхо царна дакъа лоацаш, цхьацца йола мероприятешка. Цар лекхаш йола ашараш сона зӀамига йолча хана денз хеза яр, йовзаш яр, цудухьа сона хала дацар царца болх бе, дӀайолаяла. Тайп-тайпара къаман доакъашхой ба-кх цу ХӀанз-м дукха эрсий ба уж. Хьалха дукха дар тхо кхыча къаман дараш. ХӀанз со ца Ӏийсай, ала, дукха эрсий ба. МалагӀа иллеш да цу хоро тахан доахарашта? Тематика тайп-тайпара я, лирически я, вай мехках лаьца, вай къамах лаьца, казачьи я, военный тема я, къаьна яраш я, хӀанз тӀехьа язъяраш я. Роза, шун хоро тӀаккха тайп-тайпара яхьашка дакъа лаьцадий, гастролех дӀа-хьа дезаш хулий шун доакъашхой? Се ГӀажарт яхаш хилара, хори се доакъашхо хилара, репетици хӀама оаха укхаза ю. Цудухьа дика ю оаха, хӀаа, цудухьа укхаза хул со. Оаха кӀира кхозза репетици ю хораца. ДӀа-хьа дахар нийсденнад тха, тха хор Москве хиннай фестивалех, тха хор Ставрополе хиннай, тхо цхьа ши шу хьалха Буро тӀа хиннад фестивалех. Укхаза хӀаьта массайола мероприятешка дакъа лоацаш хул тхо. Хьаьший баьхкача, цхьацца фестиваль хилча, массаза дакъа лоацаш хул тха хор. Роза, хьа йиша Хачат тхьовра ала ма аьларий, вай мехкахошта йовзаш, езаш я, вай телехьежархошта чӀоагӀа сагот хургба аьнна хет сона. Таханарча дийнахьа мичай Роза, Хачат, фу деш я из? Хачат 15 шу да Бельге яха ший дезалца. Ну, шер-шера цӀайоагӀа из, укхаза да фуд-малад хьаже, массарех бӀарг техе, ший гӀулакхашка хьаже. Юха йода хӀанз укх шера Дала аьннадале, юха цӀаяь езаш я аьхки, Дала лете. Сохка из хьа цӀаенача хана иштта вай цига Магасе, Доме торжеств мероприяти яр, цига Магасера телефон теха, иштта йоагӀаре чӀоагӀа хоза хетаргдар тхона аьнна. ШоллагӀча дийнахьа дӀаяха езаш яр из уже, Бельге дӀа цӀабаха безаш бар уж. Иштта цига хилар тхо. Август бетта дар из. Цига мероприятех тхо шаккхе а цига дар тхо. ТӀаккха цу Бельге болх беш йий Хачат? Вай цига санна мичад цига белхаш, иштта, эрсий аьлча, в сфере обслуживания болх беш я из. ТӀаккха вай диаспораш ма йий цига, нохчий диаспора я, тӀаккха вай бараш хьалбахача, представительство Министерства культуры, концерт хӀама хилча, цига дакъа лоац цо. ТӀаккха цар мотт бий, эрсий аьлча, в совершенстве хов цунна цар мотт, иштта новкъостал ду цо, юкъе из мотт бувца, тӀаккха ший иллеш доахаш, дакъа лоац цо цига. Вешта аьлча, вай гӀалгӀай иллеш цига хийра яьннаяц укхаза? Даьра яьннаяц, даьра яьннаяц. Аз айса дӀаеннай цун фонограммаш, цхьацца цун иллеш аз айса кӀезига дӀаяздаьдар, укхаза вай цига доахаш. Дерригаш дац бакъдар ши-кхо мара, уж аз цунга дӀаелар цига, цо из болх лелабе болаш. Филармоне, хоре болх беш ма яхий Ӏа таханарча дийнахьа. Тахан хьалхашка оттадаь декхараш дий хьа, мала уйла, нигат долаш я хьо тӀехьа тӀайоагӀача хана, фу де лаьрхӀа я хьо? ДӀахо дӀайодача хана сай болх дӀахьо лаьрхӀа я со, ашараш, иллеш керда доахаш, дӀаяздеш, наха кӀезига хоза хетаргдолаш, тайп-тайпара хургдолаш уж, разный тематика хургйолаш, хорера дараш а, филармонера дараш а. Из болх дӀахьо лаьрхӀа я со, эрсий аьлча, совершенству нет предела, цудухьа болх бе беза. Багах бувца иллеш вай боккхагӀа ба кхалнахага, сайна нийслучарга хоатташ, иштта дӀаязде хьажа гӀерт со, хӀана аьлча, уж иллеш ха дезаш да, цу иллеш вай къаман оамалаш дӀахьокх. Цудухьа цу иллешца хьагайт из хӀама, цудухьа безам ба са уж къаьнардараш хьалаха дӀаязде. Тайп-тайпара хиннад ширача хана денз гӀалгӀаша доаха иллеш. ЙоагӀача а, йодача а наьха самукъадоаккхаш, дега йӀовхал гучайоаккхаш, къахьегаш, балха иллеш доахаш хиннад. Кхыметтел шоай син бала байбеш иллеш даьхад, илли алархой сий деш хиннад наха. Хьажал, Роза, хӀанз цхьацца болчар оалаш да-кх, хьалха дӀаяхача замах нах хала а баьхаб, иллеш, ашараш дукха дагайоагӀаш хиннабац, яхаш хабараш да-кх вайна хозаш. Даьша яха иллеш ма дий вай тахан гулдераш, кхычар оалараш, хьона нийса хетий из? Бала кодабеш мишта баьхаб уж вай боккхагӀбараш? Кхы гаьна ваха везац, вай телевизор чу хьахьокхаш я-кх уж съёмкаш лоамашка яха, вай Ӏодигалехьа. Хьона яйнай хац сона уж. Цига пандар локхаш кхалсаги, халхабувлаш боккхий нах ба лоамашка, вай дай ба-кх уж. Цудухьа сона нийса хетац из. Из уйла нийса хетац сона. Цу замах хьона хьайна дувцаш хеза хургда ма дий, хӀара юрта хӀана яц аьнна, дика пандар локхаш, илли оалаш, цӀихеза мехкарий хиннабеций? Хиннаб дера. Дера хиннаб. ЧӀоагӀа лорабеш, лелабеш хиннаб дера, йоах уж. Цу замах. Лакхача мехе хиннад цар леладаь хӀамаш. Цудухьа вай къаман долаш хиннад из, массаза хиннад долаш. ХьоалчагӀ хилча, да, арме, вай кегий нах, са сай вежарий арме ихаб, хӀа, лоалаха, уж дӀакхувлаш, массаза ловзар хиннад, зоахал хиннад, хоза даьдар. Юха сатоссаш, из военкомате Молбике Рисе, военкомате хьалкхаччалца наькъа мел долх пандар лехаш, сувца-сувцаш, ловзар деш, иштта дӀанакъабоахар арме болхараш. ЗӀамеш бахача, халхар хулар, нускал хатӀ доаккхача хана халхар хулар, хоза дар-кх, сона хоза хетар из. Таханара вай кагийча наха деш долча халхара тара дарий хьалха? Со чӀоагӀа раьза яц хӀанзарчарна, дукхагӀчарна. ХӀана яхой хьона аз? Иштта хӀанз мо вай телевидене хьахьокхаш, Газдиев Беслана яха передача еннай сона, хьалхара халхари, ну, цу ший ученикаш Ӏооттабаь, де дезача тайпара дар хьахьокхаш, тӀаккха вай цхьацца хьоалчагӀ дале, цхьацца мероприятеш хургья-кх уж, цигача съёмкаш, цигача, ну, эрсий аьлча, аналогию проводят они. Вай кегий наха хӀанз цигача хьажача кхоачам бар цу тайпара халхар ца де, сога хаьттача. ВаллахӀи, ший вайнаьха вале, ший валлахӀи эздел дале. Вай, цу хьалха хиннача халхарца юкъара хӀама долаш хӀама дац, е кердадаьннад? Дац, тӀехьарча хана дац. Аз, бакъдар аьлча, сайна бӀаргадайча, со ца аьлча Ӏелуц, хӀана аьлча сона из нийса хетац, тахан кегий нах ма бий уж, кхоана уж хила безаш ба дай ба, йиӀигаш яле, ях аз, уж хила безаш ба ноаной ба. Тахан цар дӀахьийхар мара ховргда ма дац тӀехьа тӀадоагӀача дезала, тӀехьа тӀабоагӀача дезала. ТӀаккха уж ма бий вай кхоана мохк хьаийца, гӀулакхаш хьаийца дӀаотта безараш. Аз йиӀигашка оал, кӀаьнкашка оал, эзделца доацаш дола хӀамаш вӀалла доагӀаш дац аьле. Берригаш бехкам цу кагийча наьха ба аьнна хетац сона, хӀана аьлча вай ший мел дола хӀама юкъера дӀадаьккхад, тӀаккха шоашта хьагуш дола хӀама, дӀа кхыча мехкара наха леладеш дола цхьацца уж элементаш хьа юкъе кхувлаш хьадеш дола халхар да из. ТӀаккха тахан вай дукхагӀа цу тайпара моттигаш нийслуре, из тайжа, дижа, эздий гӀалгӀай халхар царна хьагоре, цар тӀаэцаргда ма дарий из? Хет сона, айса леладаьг де хац, сона хоза хет, массаза хетаргда, са наьна мотт ба, са халхарашца, са иллешца хьалкхийна, са вахар дац уж доацаш, иштта хет сона. Са вахар да-кх из. ХӀаа. Вай гӀалгӀай халхар ший мотт ба ала гӀерт? Дера гӀерт, дера гӀерт, хӀаа. Из мотт кхетабе безаш ба цун. Дера ба, дера ба. Ший цхьацца уйла йицача, цу халхарча вай цхьацца оамал йицача хьахьокхаш. ТӀаккха иллеш-м хӀаьта-вета хӀама йохий из. Цудухьа из юкъера дӀадаьккхача вай мотт боацаш долаш санна хет сона. Ва мотт дӀабаьлча къам дӀадоал. Цул хала фу хургда? Ахцийнаькъан Роза балха новкъосташ лоархӀаш, осаре къахьегаш хьайоагӀа. Вай культура цхьайста хьа а лаьца, мехкахошта доазол арахьа иллешца вай къам довзийташ къахьег цо. Илли алархо ший наха езарг йолча тайпара оамал йолаш я. Ший иллей турпалхо мо къаман Ӏадат дезаш, из лорадеш хьайоагӀачарех я из. Роза тхоца паччахьалкхен филармоне балха йоагӀа 10-15 шу да. Ший балха хьаечахь, шийгара гӀоз гӀулакх мара бӀарга ца дайташ. Юххьанца ший балха хьаечахь денз Роза шийна тӀадилла кхоачаш деш, ший болх ма бахьа безача беса дӀахьош ба. Е из репетици яле, концерта араяьнна илли ала дезаш дале, хьона, ший полностью, ший ма дарра ответственно относиться ду цо цу балха. Роза массанена езаш илли алархо я, цун иллеш дукха деза, из разноплановый характер йолаш илли алархо я. Розай иллеш хьона лад дувхаш, зӀамига вар, воккха вар, школьник вар, уже ха яха вола саг а хул. Тхо дӀадаха дахача, Роза хургйий шуца, Ахциева хургйий, Ахциевас илли аргдий аьле, хоатташ хул тхога. Ланис барса мехьар дулладацаш, къона керса безамо латт марцаш. Ахкан сери къатийна йоагӀа, дийте лаьтта хьадог дилла доагӀа. Къамаш дац хьагӀатта сигал вала, духьал сона къелав хьо цу Дала. Са досаш латт сихле аравала, боабе укх са керча бога ала. Са досаш латт сихле аравала, боабе укх са керча бога ала. Везар хала Соьре йийкъатийна йоагӀа, дите лаьтта хьа дог дилла доагӀа. Къамаш дац хьа гӀатта сигала вала, духхьал сона кхелав хьо цу Дала. Са тосаш лац йихле аравала, боабе укх са керча бога ала. Са тосаш лац йихле аравала, боабе укх са керча бога ала. Роза, тайп-тайпара яхьашка дакъа лоацаш хиннай аьнна аьлар Ӏа. ТӀаккха царна юкъе Ӏа даьха лакха толамаш да. Хьона хьайна малагӀа толам ба эггара хьамсарагӀбар цу Ӏа даьха дола толамашта юкъе? Тхо 2008-ча шера Ростове дахар, делегация от Министерства культуры, Газдиева Марет ший хьалха йолаш. Цига всероссийский фестиваль яр, «Салют Победы» яхаш. Иштта поэтапно йодаш яр из массайча шера. Цига дахача, вай еррига Россе къаман мел йола коллективаш яр цигача. Вай зӀамига Ингушетия царна юкъе. Са финале локхаш «Салам, Ингушетия» илли дар. Цигача сона диплом елар, виъ лауреат хилар вай. Сел зӀамига республике уже вайна чӀоагӀа хоза хӀама дар из, са вокханна толам, боккха толам бар вокха коллективашта юкъе, вокха регионашта юкъе. 2009-ча шера Нальчике из вручени йир сона, «Золотой микрофон» яхаш, из высшая музыкальная награда по вокальному искусству Северного Кавказа оал цох. Цигача даха со, Алаудин Эсмурзиев, Люба Барахоева, цхьана даха да тхо. Уж в качестве приглашённых бар цигача, со награждаться деш яр царна тӀехьа, цу шинне хьалха ийцар уж наградаш. Иштта цига хинна цӀадаьхкар тхо. ТӀаккха в 2014 году первый всероссийский фестиваль яр из Сочи народного творчества. Цига дахар тхо, госансамбль Ингушетии сои. Цига хьай къаман хӀама дар дӀахьокха дезаш, вайнаьха Ӏаьдала илли даккха дезаш да цигача. Цига оаха Министерство культуры шоайла дагабаьнна, гаьнара Ӏуйре дӀаязйир оаха песня. Из лакхар аз цигача, цигача дипломаш денна, тхоай болх дӀахьекха, цӀадаьхкар тхо. Роза, из гаьнара илли яха, илли вай мехкахошта дика довзаш да из, цхьа куплет хьаала хӀаьта хургбарий хьа из? Хургба. Гаьнара Ӏуйре ма йоагӀийла, гаьнара сайре ма йоагӀийла, сагот даьлча го йиш йоаца, гаьнара безам ма боагӀалба. Сагот даьлча го йиш йоаца, гаьнара безам ма боагӀалба. Даьла раьза хилва. Балха толамаш дахарах дукхача совгӀаташца белгалъяьй Роза. Цо лелаю ГӀалгӀай мехка сийлахь артист яха еза цӀи. Белгалде доагӀа из дӀа мел ихача яхьашка вайцигахьа а, арахьа а хьалхале йолаш цӀаиха хилар. Роза, хӀанз къаьстта хьабелгалъяьккхача, хӀанз аз укхаза болх бу, кхо шу доал хӀанз сентябрь бетта. Укх юкъа хӀанз цо хьабӀаргайта болх, из чӀоагӀа дий хьона ший белха специалист хилар хьабелгалйоалаш, къа чӀоагӀа хьийгад, дӀааьнна хӀама шоллагӀа цунга тӀехьа ала ца дезаш. Шоаш дӀапоставить даь, моллагӀа план мероприятий проводить деш, дӀаоттабаь болх дий хьона, шоллагӀа повторять де ца дезаш, хьакийчбе, моттиг хьайе, хьатоаде, моллагӀа мероприятеш къа чӀоагӀа хьийгаш дӀадика хьо. ХӀанз цу Роза мо болаш ба болхлош, дӀахо буса болхлой, художественный руководитель, культорганизатор из Роза я тха. ХӀанз цар беш белха, укх шера День работников культуры цу праздника Тха именно ГӀажар-Юртара Дом культуры лучший дом культуры республики аьнна признать яьй, тхона грант еннай 100 тысяч. ТӀаккха цо хьахьокх, укх чура болхлоша болх мишта баьб, къаьстта цу «Роза» болх, хӀана аьлча основной болх культурный организатор, дукха декхараш да цун де дезаш. Дика дар цо оале, ала Дала хьакхалла, дий хьона, кхы вешта хӀама дац цига денна да. ДӀахо цхьа болх беш, хӀанз санна хоза, дий хьона, шоай балха баша-башаш, барт болаш, дӀабаха Дала низ лолба царна. Ахциева Роза чӀоагӀа тешаме бахьара саг я, вайнаьха йизза, вайнаьха кхалсаг я ала йиш йолаш. Цун дӀадилла долаш да любой гӀулакх хоза, эздел долаш чакхдоаккх цо. Эздий саг я ала йиш я-кх цунах тахан. Миччахьа из яле, выступать деш яле, цӀай вай республике дале, арахьа хиннад тхо, цхьан фестивалашка даха хиннад, хӀирий мехка хиннад, нохчий мехка хиннад. Эггара хьалха я-кх тха из. Цунера мо оаз йолаш вай мехка дукха ба аьнна хетац сона. Цхьаккха фонограмма йоацаш. Миччахьа хӀирашка тхо даха цхьа-шин шу хьалха фестивале из выступать деча хана цецбаьнна, чаш мел вола зал ура этта тӀоараш детташ бар цун. Вайнаьха оамал цунчул дика ховш, цунчул дика лелаш вайнаьха кхалсаг цаӀ хургьяц. Аз хьалха ма аллара, эздел долаш, гӀулакхаца, ший укхаза хьехаш долаш дола бераш хьадаьхкаш, царца массаза из хьалха ца доаккхаш эц из. Шоаш вайнаьха долга халаш, гӀалгӀай йигаш йолга халаш, эздел иштта хила деза шоана, цӀагӀа иштта хила деза шоана, шо хьадаьхкача метте харцахьа лелаш, шоана гӀалат дой, из са гӀалат хургда шоана. Со шоана дӀахьехаш хилча, со шоана царна, шоана Ӏомадеш, хьехаш йолаш хилча, хьехархо ма йий из, бераш укхаза йолча кӀезига вокальный заниматься де группа йолаш, вокальный группа «Сиг» яхаш группа я тха. Иштта дезалхой дукха беце, иштта эздел долаш, гӀулакхаца ший юкъе яьй цо. ТӀехьарча хана вай мехка дукха арахьа чӀоагӀа даьржа да-кх дӀаяздаь оалаш дола иллеш, фонограмма, фанера оал цох. Цу тайпара иллеш дий хьа? ТӀаккха таханарча дийнахьа вайна юкъе уж даьржача бакъахьа хет хьона, е ма хулла уж кӀезига хилча, дикагӀа да керда вайна юкъе хьаотташ болча илли алархошта юкъе. Фонограммаш массане раьза ю оаха, хӀана аьлча мотив хила ма езий тха, музыка хила ма езий тха. ТӀаккха плюс-минус оал цох, оазаца дӀаязъяча цох плюс оал. Уж плюсаш язъю оаха дӀа. ХӀана язъю аьлча, арахьа стадион яле, е эри ари яле, из болх дӀабе безаш ма хулий тха, тӀаккха михо из оаз дӀакхухьам де, качество звука во хулам де, цудухьа язъяйт тхога уж плюсаш дӀа. Новкъарленаш хургйоацаш? Новкъарленаш хургйоацаш, хӀаа. Цудухьа язъяйт, Ӏа беш бола болх цӀена хургболаш, ладувгӀархошта дӀахозаш, хоза хургйолаш, иштта цу язъяйт уж дӀа плюсаш. Но из нагахь ма хилац иштта. Дукха йолча хана аз айса, ший йолча тайпара, хӀаа, оазаца бу аз болх. ХӀана аьлча иштта оазаца хозагӀа ба из болх. ХӀанз аз илли дӀаоалача хана, хьайна хетар, хьай цу зрителага дӀакхачийта безам бар. Хьайна чу да чакхъяьккхе из, дӀа ма йохийта Ӏа из, дӀа ма дохийта из илли, дег чура йоагӀа, хӀаа. Из илли цун чулоацам, хьайна чу да, хьайна хоза хеттача тайпара. Цудухьа сона иштта хоза хет, хийтад массаза, айса йоаккхача хана иштта лийкхад. Кегий бараш шоашта атта хургдолаш язъе хургья цар уж, дукха уж шоай оазаца дӀаязъе. Но сона уж кӀезига хилча бакъахьа хетар. Нийса дац из. Кхоачаш сцена тӀа балалехь, цунца цар болх беш хилча, шоай говзал лакхъергйий цар тӀаккха? Хьекъяц аьнна хет сона, сона царна новкъарле, царна халахетар ала дог дац, лац сона кегий ма бий уж, иштта нийса да аьнна хета хургда царна. ТӀехьа кхетаргба уж аз фу яхар. Ший цӀена оазаца бе беза болх. ТӀаккха мара ладувгӀархоша хьатӀаэцац доагӀача тайпара. Роза, сона ховчох, цхьа беркате йоӀ я хьа, ший дезал болаш, ший вахара моттиг хьалаьца ягӀаш я из. ТӀаккха из хьа говзал цунга кхаьчай, из хьа гӀулакх дӀахо дӀахьожий из? ХӀанз, бакъдар аьлча, харцле латт сона. Са цӀен-да, Дала гешт долда цох, кӀезига из говзал йоаллаш вар из, кӀезига гитараца, гитара лакха хьожаш, кӀезига из оаз йохийташ вар из, дукха иштта дацар нагахь. ТӀаккха йиӀиг-м хила ма езарий из, но из дацар цунна из хӀама. ВаллахӀи, раьза яцар. Сай хургда, иштта из халхаяла яхийта, е илли ала яхийта, е художественни школе яхийта, цхьаккха тайпа из хӀама дезаш яцар из. Духхьал ший цӀагӀа, цу берашцеи, ну, игрушкашца ший цхьаь хилара, иштта-м даь-веший мехкарий, иштта бан барий дезал, даь-йиший бараш, иштта дукха йолча хана цхьаь хилацар из. ХӀаьта из хӀама дезаш хиннаяц-кх из. Из ший цӀагӀа яхаш, цун виъ дезалхо ва тахан, ши йоӀ, ши воӀ да. Уж уже кхувш латт, боккха хиннаб. Иштта царцара дегабезам, иштта дӀадаккха тхо. Тахан вай гӀалгӀай илли алархошта юкъе, российски илли алархошта юкъе Ӏа масал эца безам болаш, хьона дега хьамсарагӀа мала илли алархо ва? Хьалха хиннача илли алархошта юкъе Цицкиев Идрис ала лов сона, Хамхой Ахьмад ала лов сона. ТӀехьа тӀабоагӀачарех, Дала гешт долда цох, Евлоева Рая. ХӀанз соца болх беш ва Имагожев Ӏусман. Зайтов Тимур ца аьлча ялац со. Из мо дукха ба уж, берригаш аьнна ергвац. Сона сайца болх мел вар дика илли алархо ба аьнна хет. Дукхача концерташка дакъа ма лоаций Ӏа, вай хьежархой бовза Ӏомабаь хургба Ӏа, вешта аьлча, публика. Таханарча дийнахьа вай мехкахоша дукхагӀа тӀаэцаш дола иллеш сенна хетадаьд, малагӀа иллеш хозагӀа хет вай мехкахошта? ДукхагӀа да са иллеш Даьймехках хетадаьд, Россех хетадаьд, безамах хетадаьд. Сона хьахетарга, хоза хеташ санна хет сона уж дерригаш царна. Ший беркатеча кхолламца вай мехкахой дегаш гӀоздоахаш, керда-керда иллеш доахаш дӀаяха Дала аьттув боаккхалба сийлахьа илли алархочун.